Eri sawas mwahu kumwasie oh nek. Kauno Koht ketin mahsanihong irail mehn Suhda, Serusalem, oh pil ong kitail souleng en rahnwet, oh pil rahn akan me pahn kohkohdo. Kauno Koht ketin manpei kitail en kohdo reh, pwe ihte me kak kapwungala atail sapwung kan koaros, ihte me kak udahnsang dipatail kan, oh ihte me kak kamwakele kitailda oh pwetepwetda duwehte snow. Ma kitail pahn kahng dukiong oh sapeikiong Kauno Koht, eri kitail uhdahn pahn ale kalukpatail, me kak sansal nan pwuken Rom irelaud 6, iretikitik 23, pwe pweinen dihp iei mehla. Ma kitail pahn peikiong Kauno Koht, eri kitail pahn tungoale reken wahnsahpw, sohsohki wehin Koht, oh ahneki mour soutuk. Riei ko, kitail uhdahn pahn kapinga Kauno Koht ni ansou koaros. Pwehki Krais, pwehki kitail me Kauno kin ketin loalloale. Pwe Koht ketin pil kitailda, pwe kitail en wiahla meseni me pahn mourkihla manaman en Koht. Oh pwehki atail pwoson me mehlelo, pein ih en ketin sapwellimankin kitail. Eri, Kauno ketin malpei kitail dohng nan pai wet, pwehki rongamwahu me kitail padahkihpene. E pil malpei kitail do, pwe kitail en tungoalenki pweisatail nan lingaling en atail Kaun Sises Krais. Eri riei ko, kitail kehlail oh tengeteng nan mour wet, pwe ketin patail me laud nan. Kalahngan.